Hi, welcome back to my YouTube channel, Clear Kati Vlogs. Kardom kadokave aphanta. Nanglitum kadokave ta mesen lang pusi ning thelo, lapen neli ta mesen lang. Pini abangke ajo vlogs jo ha nangkenamdun. Lasi nanglitum kadokave sitame nanglangdun ikbomnon, nelitum kopi aphansi kenampon ma hedi. Anpar abangke nelitum abangke ladak hipi kenamponji pu jo, ador komhek hek amatsi hedi. Dineng pen banghini kangvai le jo, 20 rupees ahipi keponji pu. Anpar abangke netum bazar kevang hedi arleng dopik an. Ne bongjir, ne tesopi, ne neng, anpar ke ne tepo, ne ik lapu an jo kevang hedi, lapu abangke ne tepo lo jo, ne tepo ta hedi, banda kobi kenamponji pu lasi kangvai loklo. Anpar abangke lake fresh bean lo jo. Fresh bean ponji pu 20 rupees a fresh bean lo labangke hedi, netum kenamponlo. Ruplin si kenampon he, ne kali, Ruplin ta ladak pen han kenamponji ta ho. Mane le rokrok kechodam aphan ta ne pisar atum hadak ne te hem dunji mati di, amatsi lo kenamponlo. Anpar abangke, non abangke, netum abangke namtang alo, ne nampon abangke hipi pen phulkobi si kenampon laso dokan pen abangke di. Anpar abangke Ruplin abangke bag nampondet angnu, chejangjilo jo, pi alo 100 rupees ahan sitame hedi bag isi thop alo jo. Non abangke ador komhek hek mati di amatsi netum abang ta nampon alo, anke ne abangke bag nampon nangnelo, poisa ave pulote. Alu ta nampon nangselang pu alo amatsi choklo ante pu. Polythene pen nangpalodun nang pejal he. Amatsi lo namponpedetlo jo, non abangke kedamlo, ne ik atum abangke carrot hai kenampon si langbom, netum abangke hedi aphrang ansi kanghonglo jo, arleng kave lom an hedi, arleng do mati di hadak ta, amatsi lo netum abangke dak ansi kanghonglo jo, daksi bag chibi koklo. Anpar abangke pu Ruplin lo jo, ha nangkenamdunlo lata hedi. Anpar ke ador komhek hek amatsi kenamponlo he lata. Anpar ke ne bag ke abangke jo, han kepleng onglo, arum hedi chiklo etlo. Hipi hai 20 rupees ahipi lo la, dopik an jo kenampon hedi. Chejangjedet alo, bokbok ta lo kenampon 20 rupees lo. Han ajo an ke di ador komhek hek. Lasi netum abangke ajo si nangkenamdundunlo. Tebokhet mati di hem pen bazar hedi, amatsi lo ajo ansi nangkenamdunlo. Anpar abangke ne abangke kopi aphan lo lake, pi alo ne ik hedi. Ne ik atum kepon alo, ne ik pen ne tepo he. Anpar ke ne ik abang an kechome si lake pu fresh bean pu ne pini arvo ta ho. Anpar abangke ne cholongle pen lasi kelangdunlo. Non abangke dhuniya kenampon jo. First ke pengni pensi 10 rupees pi alo, he ponpelo ante poisa ave pu ma hedi. Ekta nangbatdun alo, ponnoi ho pi alo. Pengthom lo kelong amatsi hedi vandetlo. Non abangke piyaj kenamponji pi alo. Piyaj anta ave ne hem hedi. Lasi non abangke piyaj si namponpo pi alo hedi, 30 rupees piyaj. 40 pi alo he amatsi 40 an ke ponpelo pi alo. Anpar ke 30 apiyaj si ponji pi alo anke hedi. Non abangke kangvai buklo jo. Piyaj he. Dak pensi kenamponpo pi alo, ne tepo atum ta ponji pi he. Anpar abangke ne abang ingvai bom alo jo. Non abangke asoso asoso si ponpo pi alo, iphole han jokvetvet ja he. Han ketun iphole lason kelep sitame ahin ave ja hedi. Lasi lo asoso asoso si ponlo, ne abangke kangvai loklo jo. Piyaj hedi, piyaj anta lo, nang etlo, han nangpik an ador komhek hek mati di. Amatsi lo jo non abangke netum ta hedi bazar dun ning hangpik bazar ne abang ta hedi. Mane lason han nangkenamdun ja he. Anpar ke lasi nangkedunlo jo non abangke ne ik atum along hedi. Anpar abangke kaita netum hedi nangdunver titi, ne bongjir, anpar ke ne bongtung-e, anpar ke ne lapu an lo, ne tepo atum pen he. La ne ik aje la an lo nangkedundun hedi. Anpar ke lasi lo Ruplin ta lo nangkangvaidunlo jo. Piyaj hedi. Ne inutvet mati kangvai amatsi pa-ong serak nangpo jalo. Lasi kadokave sitame nanglangdun ikbomnon. Dei ho. Kelongle nam pute nam tur pule. Kevang vang si ageng ageng bonte. Ageng kai. Ageng ageng si kevang vang nak pule. Nangpidun ha. Dagang vang lo, dagang. 40 ponte no. 40 adi ponte lo. Kodak 40 ke pulang na ba. Isi adam ni sepan sian tang. Red tea. Are ni poisa ave pen ma. Lalu ha, ni piyaj. Alu pon na. Piyaj pon la aneng. Welcome. At, alun dai je pampe hoi. Konat lo? Eh, dai ya. Ni da kan chibur kan kilo na phang eh. Di hani nam pon di ong ong chelo amatsi pon un-e del ardi ki mati di. Ang thepak hai ta pon un ado kom heveng mati di. Amatsi lo pon lo. Ai ken di nangkerap dun ajo nang bang ke hem dam bom di ladak pen ang tang chenam pon lang amatsi nangkenam lo. Abang ke hem nangle-etlo jo, lapu ke aeroplane lo, han keho loklo lake di, pipi hansi van de, nang langdun iknon nanglitum sitame. Ok van yo, bag isi yo lake ma. Aeroplane han lo yo, han chenam pon tho aeroplane ta. Anpar ke, opilo ho. Thangta avelo. Lan avelo, dak si han jorong pulo. Adang 20 toka pen mano mati, 15 toka ni 10 toka pen ni jorong pulo. 5 toka hen rung chonai berbong, ke 5 toka hen rung nang-etlo, mane bang avelo. Chutney chomana henlo ti o, chethak chethak nang lahai ke. Ayo. Hani chethap loklo la ta. Na dai ha. Langprong sa so han se pito doni di. Hi, hi, lake jir lo de ya, jir lo, jir, jir. Jir. Jir lo lake. Chipi mangan lo, bye bye.